Nemoning Saniscara Umanis Tolu, tanggal 15 Juni 2019, Désa Pakraman Taman Kaja Ubud ngamargiang upacara Tawur Agung Pedanan pinaka dudonan upacara karya padudusan agung ngenteg linggih miwah ngusaba nini. Upacara Tawur Agung Pedanan karauhin olih Wakil Gubernur Bali Cokorda Oka Arta Ardhani Sukawati, Bupati Gianyar Made Agus Mahayastra, Camat Ubud, anggota DPRD Provinsi Bali, anggota DPRD Kabupaten Gianyar, miwah pangraja karya saha taler krama Kelurahan Ubud. Bendésa Désa Pakraman Taman Kaja sapisanan pinaka manggala prawartaka karya, Made Merta Dwi Payana kasarengin kelian adat Taman Kaja Nyoman Wirata maosang, pamargin upacara Tawur Agung Pedanan puniki pinaka dudonan karya padudusan agung ngenteg linggih miwah ngusaba nini ring Désa Pakraman Taman Kaja. Upacara puniki kamargiang risampun wangunan pura minakadi balé pelik, pangaruman, balé patok, peselang, padmasana puput kabecikang. Kawéntenan pangaryan wantilan pinaka pamidabdab pamargin karya inucap. Dudonan karya padudusan agung ngenteg linggih miwah ngusaba nini inggih punika ring rahina Anggara Kliwon Tambir, tanggal 19 Fébruari, kamargiang nyukat genah, rahina Canicara Wage Dukut, tanggal 4 Mei, kamargiang nuasian karya, rahina Anggara Paing Watu Gunung, tanggal 7 Mei, kalaksanayang negtegang, munggah sunari, ngingsah miwah nyangling. Rahina Anggara Kliwon Kulantir, 4 Juni, kamargiang melaspas resigana, rahina Redité Kliwon Tolu, 9 Juni, kamargiang melasti ring segara, rahina Wraspati Wage Tolu, 13 Juni, kamargiang mapapada tawur, saha ring rahina Canicara Umanis Tolu, tanggal 15 Juni, kamargiang Tawur Agung Pedanan, sané kapuput olih papat sulinggih inggih punika, Ida Pedanda Griya Batubulan, Ida Pedanda Buddha Griya Gunung Sari, Ida Pedanda Griya Peling Baléran miwah Resi Bujangga Griya Angkling. Harapan titiang sungkuh mamargi karya puniki sakadi atur titiang wau, mogi-mogi jagat titiang iriki ring Taman Kaja pamekasnyané wewidangan Ubud, mangda tentram kerta raharja, mangdané sagalak saguluk subiantaka ring pakraman titiang iriki ring Taman Kaja, tur ring wewidangan Kelurahan Ubud tan Kabupaten Gianyar. Inggih. Wakil Gubernur Bali Cokorda Oka Arta Ardhani Sukawati nyanggra becik antuk pamargin karya puniki. Sané sampun manutin visi miwah misi Pemprov Bali, inggih punika nangun Sad Kertih Loka Bali antuk nyaga saha ngrajegang alam Bali, sekala miwah niskala. Pamargin karya puniki sampun prasida ngamanggihang indik sekala miwah niskala, minakadi karumaketan ri sajeroning krama Taman Kaja, saha rasa manyama braya majeng krama désa sané tiosan, sané pinaka cihna karahayuan ring niskala. Pamargin puniki saha pinaka cihna bakti krama Désa Adat Pakraman majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, duaning sampun ledang ngicénin karahayuan, karahajengan ring krama Taman Kaja. Ya, sesuai dengan visi pemerintah Provinsi Bali, nangun Sad Kertih Loka Bali, menjaga keseimbangan, keselarasan, keharmonisan alam Bali, sekala dan niskala. Nah, napi yang dilakukan oleh krama Désa Taman Kaler mangkin, tentu di samping juga ada unsur-unsur sekalanya, karena di sini terjalin hubungan yang sangat harmonis, bukan saja di antara warga Taman Kaler, tapi juga Taman Kaler dengan desa-desa yang lain. Ring galah puniki taler kamargiang penandatanganan prasasti olih Wakil Gubernur Bali, saha taler nyukserahang punia majeng ring manggala prawartaka karya. Puncak karya padudusan agung ngenteg linggih miwah ngusaba nini, Pura Désa lan Puseh Désa Pakraman Taman Kaja, kamargiang ring rahina Buda Kliwon Gumbreg, tanggal 19 Juni 2019. Saputra, Bali TV.